Kardom B News 7 Than Bang Nili Bapuram Senar Non Bir Tang Tonpen Arju Ponikha Dok Muka Forest I B Along Jakong Po Chekloni Phai Pretroxy Arni Porphai Kreisi Apor Pen Hawar Ke Hat Longri Karbi Rongasara Mai Mate Karbi Rongasara Mai Pen Kabor Ipon KSA Ero Wet Eklai Wet Kedunangji Aphan Hawar Ke Hat Longri Karbi Rongasara Mai Ahin Pen KSA Ro Po Aphan Phasi Ropli KSA Atum Chetong Dunlo Bangso Amaya Long Kachetong Dun KSA Hauragha Regional Committee Lapen KSA Bukolia District Committee Lapen Kadu Kawe Pen Ropli KSA Atum Chetong Dun Si Kecheng Si Krung Sai Ching Sai Amai Ingsamjin Pen Mai Pachun Ponlo Lapen KSA Ropli Atum Pherangki Athengnu Nangapachini Dun Atengke KSA Erowet Kedoji Aphansi Nilitum Pini Lapen Kewang Jilang Arni Sitame Chisik Dinglo Lapen Ropo KSA Tiripi Atuma Phansi Nilitum Towar Cholang Dinglo Lapen Non Karbi Akhaya Kisung Apora Hu Jongsi Ning Isi Wet Aklai Wet Do Thekte Chingrum Thekte Pulotangte Mo Khai Kivir Det Aphi Ka Chingrum Ke Ale Ave Deji Pusi KSA District Committee Lapen Regional Committee Atum Pherangki Athengno Nangpachini Dun Lapen Dokmuka Pen Rensing Killing Report B News 7 Lapen Non Bir Tang Ton Pen Lang Ponikha La posi dak bang chetong te lo jong se lang li tum ta aro do son te bang ji mini he stame pini ni tum dak do an stame isiwet alam thelo lage mane tum che don sar lo je la bang su kaching room along bang ke dak ni tum ke pupu ajat a condition chipi pe pin men sin tum mai kaching room long bang ke ar jab dun lo la pen ke bang ji lang ni bus tame opine kenang so do bus tame ni tum hindak tum da regional pule punon district pule punon tum mangi kache song phan tame ready lo la pen alang li tum long kopine jakong nai bus tame ba kopine ka cherap chetu bus tame kara tum long mai la bangso ke pangrum long bangke tum mangi ready lo la pen isi bangke kachuning ri ni tum la dak pini dak do an pen isi kachuning ri bang la pulo je karbilo charle song la central committee long e do tum an phan itum la ro pho do central committee tum long president secretary tum han chuning ri tame la lo je li tum non apor ba tum akhe bang e sung pik lo itum akhe bang wirang rang son si thek long lo asila bangso lo itum ke jasamet pet khemo ra bung binak lo posi itum akhe phan ke mesen atwar japon lang pulotang de itum ke isiwet aro bangke itum mange donang po busi pini bangso mai long bang lang tum han chuning ri pon lo la penon itum bad university tanang le bom lo non 21 lo laga tin tame itum mange chetalon rep lo la bange sila bangso judet pen tame itum kaching ruma bangke itum mange kaching ki bangke pahem so pa do bom nang po la pen la bangso kaching ki kaching room long bangke tum tame dak do an tum ta ning thelo je la bangso kaching room bangke felar lelo bang sini tum bang tame ning thelo asi central committee long chari bang phu tum phan tame ni tum hin ben kachuning thule thot bangke na tum ajat a condition chipi be pin ra pupu che jong je pin ra pu party bu che jong je pin pen na tum tame ning isi ning eklai vet ke doji phan si ni tum da district pen regional pen tame alang tum han chuning pon no Pini ladak dok muka forest I bilang karbirong asara metum KS is a clivet dunang ji pokemang pen nilitum ladak harogadel yang kangke enege angkang pi ban ke ro central committee ro photo tamil ladak harogadel ilomong ke non mat ke district committee ban chenglong itu regional committee ke da bang ro plivela asipini gilitum kopai ke me ro please tamil ladak cetong lablo asal so kacetong lo make affection tin nili tumahin pentame lapen affection tin pentame tum chidon sarlo karbilo charlie song clivet ke doje long bangke chidon dun pamelo non bang nili tum central committee ropho tum pentame tum ka chuning ri lo prabjin penali tumahin pentame ke dam tang alam bangke ke dam tang lo bang pur phedet pensi non puthot eprang ka bang je phan mesen me et pen claim ke dam ponje phan se yang li tum ning selarang pu pusi nilihin pen tami chuning ri lo atheli tum non bang ke li tum khe sung pik an lo yong se la so khe ke sung opor yong se li tum eklai ve do thak the pote ke bang jilang ar ni etum khe vil de da phi aks ka chingrum thu bang ke al ali ve de ji pusin nilihin pe mathada chalo pini ladak dok muka forest I bilang karbirong asara metu KS is a clivet dunang ji wakemang pen nilitum adak harogadel yang kangke enege angkang pi ben ke ro central committee ro photo tamil da harogadel ilomong ke non mat ke
district committee ben cengdon itu regional committee ke da bang rupi bela asipini gili tum kupai ke me rupi stame la dak cetong lablo asala so ka cetong lo make affection tin gili tum hin pen tame lo pen affection tin pen tame tum cedon sar lo karbilo charlie song private ke duje lo make cedon dun pamelo non bang itu central committee rokho tum tame itu mang ke tuning lo kabjin penang itu hin pen tame kedam tang alam bang ke kedam tang lo bang pur kediat pensi non puthot ketang ke bang ye phan ne sen me at pen ke claim ke tam pon ye phan siang li tum ning se la nang pu pusi nilihin pen tame tuning wi lo atheli tum non bang ke ai li tum ke sung pik an lo jong se lo so ke sung opor jong se li tum e klai ve do thek the pote ke bang gilang ni e tum ke vil de da phi ake ase ga tingrum thu bang ke ar alle ve de pusi ni mat khada